Ia, talofa, o, ua, o a mai lenei vaega o le aso. Malo le galulue, malo le tautua, malo le finau i so o se tiute ma so o se faiva ua totofi ai oe le Samoa tautua ma atavela ma taumafai e atiae aiga. Ia o lea foi ua tatou toe tuvau mai i lenei vaitau o le, o le aso, faaiuina foi feau ma galuega, ia e pei ona i ai lenei aso, viia le Alii. Viia le Alii o lea ua tatou toe mafuta i luma o nuu, ia, ae le o ni mafatiaga ma tulaga e pei ona i ai lenei vaitau e ui ina pesia i faamai ma tulaga e pei ona i ai le Koviti-19, faamai oti i so o se vaega o le lalolagi, ia, ae i ai le ioega ma le talitonuga o Papalii, ia, o lo o faapena ona malutia pea le soifua o si o tatou atunuu, amata mai mauga tetele seia oo lava i mauga iti, ia aemaise o lupe faalele o le talalelei a le Atua, lupe faalele foi faale-Malo e o lo o faapena ona tauaveina le suafa mamalu o le tatou atunuu i so o se tofiga, i so o se atunuu aemaise totonu o le tatou atunuu, a se ua malo faafetai. Malo le galulue i lenei aso. Ioe. Malo le le onosai i le tatou atunuu. E i ai le talitonuga aua o le aso ma le filiga. Fai mai o le taimi foi mo ona mafaufauga. O le pou ma ona papala, ae o le tagata ma lona faasinomaga. Ae o le lou foi, ia, ma lona fuata. Ioe, talofa, aua ua maualuga pea le agalelei ma le alofa o le tatou Atua Silisili Ese, ua tatou toe fesilafai ai foi i mauga o ao ae le o mauga o liulaumea. Ua ta toe feiloai ma faafesagai i tia o taulogo, ia ae le o tia o toafa. Ua talaga lupe o le taeao, ae talaleu ane ia i funaiga ma le mataigatila, aua o lele ua tafili nei le lauvae, ae faaope le Malo i Vigilau. Ia ae se i saasaa le tamapoua o Sa-Vavau. Malo le soifua. Ae le i faia la se tatala i lenei aso ma lau faafofogaaga si o atunuu pele Samoa ma mafaufauga o le tamapoua ae le polago. Ia ou te faamolemole atu ma ou faatoese atu a faamagalo se pati ua sala tamapoua ae le polago i lau faafofogaaga. Afai foi sa saasaa telenoa le auauna i lena vaiaso ua tuanai i la outou faafofogaaga i se gagana, ia o le upu moni o aga lava ia a le pea pe a oo ina fua fuata. Ia ae talitonu lava le tamapoua ae le polago. Samoa e o oe o le matua faitama e te aoai, ia e te faatonu mai, ia ma e faalavalava i ou tagata faatauvaa. Ia ae alo maia o le tatou polokalame lenei ma mafaufauga fai. Tamapoua ae le polago e pei ona tuumumusu ai pea ma tuutuu atu i ou tafatafa se motugaafa, ia a faapena ona siliofe ai o tatou faamoemoega i tulaga uma aua le agai atu o Samoa mo le 2021, ia aemaise le filiga i so o se nuu ma afioaga ma itumalo, ia ua lava ni sui totoa aua le faigamalo o Samoa mo le Maota Fono i Tiafau a le atunuu. Ou te ioe ma ou talitonu, ia o lenei vaitau ua faapena ona tapisa solo le faafofogaaga a le atunuu ua le gata i le latou faafofoga a o saasaa ma le Afioga i le Taitai o le Malo, ia aemaise foi o ia o le Taitai o le HRPP, le Afioga i le Palemia ma le latou foi Vaega. Ia, a faapena foi ona tatou matau mea, tulaga e pei ona i ai le taumafai atu o nisi o Vaega Faaupufai, ia, ua faapena ona latou faasauni latou te tapenapena, ia, e saili ni sui totoa ma ni sui alolofa moni, ia, e tautuaina ma faaauvaaina ia le sa o Samoa i lona faigamalo i le 2021, ia, pe a tai atu i ai e le Atua lo outou soifua, ia, ma le ola faatauvaa o Papalii. Pei lava ona taumafai atu i le tele o vaiaso, o nei lava mafaufauga e le o ni mafaufauga faatoa tuufaatusia i le aso lenei, leai. O mafaufauga nei sa faapea ona faaputuputu ma tusia ma tuualaga i le 2000 seia oo mai lava i le tausaga nei i so o se faiga palota. E faapena lava ona taumafai atu ia le Afioga i le Tusitala, Tamapaua e le Polago, le Afioga i le Tuiaana Tamalelagi Tuala Tauiliili, ia aemaise foi lou tagata faatauvaa. E ma te molimoli atu ma tuitui pea lou faitotoa i lea vaitau ma lea vaitau, ia aua ni sui totoa o le Maota Fono i Tiafau. Ia, ae alo mai o le tatou faamoemoe i lenei foi vaiaso, ia, o le vaega lima lenei, o le lima foi lenei o vaiaso faapena ona tatou feiloai pea i api o foliga, ia, aua le galuega taulogologo a le Tamapaua ae le Polago. Autu o mafaufauga o lenei vaiaso, pei lava ona faalauiloa atu mai o le Faataoto i tama e toatolu na o, ia, ma le tamaitai ma lana taifau. Ia e alo le faafofoga Samoa i lenei itula o le aso. Faauta fai mai ua to mai timuga, ua oo mai foi aso malulu, ua suefuefue foi le tai sou ua o Tigilau. Ua utuvaitofu foi le nuu sa galala i le fia atu e. A o lele ua lafoai malae o le ola le afa o le Tuitoga. Ae ua faalogoina i gafoaga le nanamu o le uu o logona e pei ona sogi i ai le sina o le toelau. Auē, ua moe foi le ala le leona ae fai mai ia, fai mai na te le i aina lava se tasi, ona o le fagafao a le tamapaua. Fai mai ua taoto foi i le alaoo o le gata uogo, ae le i utia lava se tasi. Mafua i se a? Ona o le ilamutu a le tamapaua. Ua pepese foi lago ma namu ma aleluia, auā o uo mamae ia a se tamapaua ae le polago. Faauta, fai mai o le leo ua alaga i le ala, ina teuteu ia lau amio mo uiga, auā ua lata mai le aso ma le filiga. Mai ona sau ai lea o le tasi tagata ua ia te ia le tamaoaiga, ua aumai foi e ia lana auauna tane ma lana auauna fafine. Mai ua tufa taitasi le tagata ma le tenari, ua sui foi e ia le uaina ma avatu i e ua galala, ma e ua fia inu i mafaufauga. Ua ia tapega foi le tausamaaga, auē, fai mai ua i le lao ai le olioli, ua i nofoa foi le fiafia aua le nuu ma lona itumalo. Ua taumasuasua le tanoa i le uaina, auā ua sasaa faaoti le utu a le faimea. Mai ona laulau atu lea o ia o meaai i luma o e sa ita mai ia te ia. Ua ia faauu foi i o latou ulu i le suauu. Ua tago foi o ia i le fasipuaa-tunu vilivili, ma tufa atu i le motu o tagata, ma ia faapea atu, E, se i nā talia la outou sua, o lo'u uafu lenei. Ai se palota mai ia te au, a ou malo e maua iā Pinati panikeke puaa. Mai ona tago lea o ia i le fagu vailima puupuu. Ua ia tofo toai, auā o ia o le tiakono a lana ekalesia. Ona faapea atu lea o ia i le motu o tagata, Lou nuu e ma lou itumalo e, o ou loimata nei o ou alofaaga. Palota maia mo au. Afai ou te malo, o le upu moni i lou nuu e ma lou itumalo, o le mutaaga lea o le tafaiga uo. Mai ona aumai lea e ia o lana auauna fafine ma lana auauna tane, o lana komiti foi ma lana failautusi, ona faatutula'i lea i luma o le motu o tagata. Ua ia faaseevae muliuumi ia te i latou uma e tusa lava pe tama. Ua ia faaofu foi ia te i latou i le ie satini, fai mai ua ia faasoa i latou i filifili auro, ma faapale i maa taua. Ua ia mulumulu foi o latou vae i le uu manogi mai le sau i Kilepoa, ma ua fofoga fiafia lava i latou. Mai ona faapaū lea o ia i ona tulivae ma alaga, Ioe lou nuu e, aumai le tofi mo au. O au lava lenei o le vine moni, a o au uo o lo matou tutū atu nei, o ou lālā i latou, mai ona taape ai lea o le motu o tagata. Ua toe foi foi lo matutua o le nuu ma faapea a latou tala, E, ka igoigo e, se le kaikai fiu. Faauta, mai mai ua alu le isi tagata e atamai tele o ia. Ua tumu lona ofu i faailoga ma filosofia o le olaga. Ua lauga lelei tele o ia ae le i mafai ona ina'i ai se saka. Mai ua poto o ia i upufai o nuu ese ma auala o nonoaga, ae ua lavalava lelei foi o ia, ua ia maua foi tofi maualuluga o le Malo. Ona manatu faatauvaa lea o ia i le tagata mativa ma le lē tauoloa. Ua mafaufau o ia i le ao ma le po, fai mai ua faatauanau e ia lona nuu mo le tofi. Ua tautino e ia i lona nuu o lona faiva o le vao. Ua ia tatao foi le mailei puaa, ae o le mea ua tupu, ua ilo manu o le tuasivi. Mai ua tautino e ia i lona nuu, o lona faiva o le gataifale, mai ua ia tatao foi i fagapusi. Ae o le mea ua tupu, ua matuāi inoino pusi. Ioe, fai mai ua ia toe tautino foi i lona nuu, mai o lona faiva le togatogo. Ua ia tatao foi lana mataupaa. Talofa e o le mea ua tupu. Fai mai, ua matuā le fia pii lava paa. Mai ona atuatu vale lea o lona loto. Ua mauagatā se lupe mai lei. Ua ilogatā foi se pasina. Ua vaovaogatā lona tomai. Ona tagi lea ma tautala lea o ia i upu faasausili ma lona malosi i luma o ona nuu ma ona tagata. Mai ua mata'u foi tagata ona latou filifili lea o ia e fai mo latou tofi. Ona taape lea o le itumalo ma lona nuu, ae ua feʻaiunaʻi foi olomaatutua ma fai a latou tala, E ka igoigo e, ke ke lē failoga, ae le kaikai lava ona kufa maia ni mea ma kākou. Puaa elo. Faauta. Fai mai ona sau ai lea o le tama ae le polago. Ua na le ave se mea i lana malaga, se tootoo po o se taga, ua na le ave foi se meaai po o se tupe. Ua tasi foi lona ofu. Ua manatu o ia e fia avea ma avefeau o lona nuu. Ua tatalo foi o ia iā Ieova e au maia, ia fai Ieova ma sulu i ona vae ma malamalama i ona ala. Ua ia solisoli le gataifale, mai ua ia le faaaoga e ia se fagā pusi, ae ua ia faaaoga lona ola e maunu ai pusi. Faauta, ua taoto ia i le vaiagia, ae ua tau vaovao mai pusi po o ai e muamua tusi lana ekisi ma palota mo le tamapaua. Faauta ua sii foi lona faiva i tuatogo. Ua ia faaaoga lona ola e matau ai paa. Ioe talofa e, fai mai e alu atu ua leva ona afe i luga vae matua o paa. Ma tauvalaau mai, se tama paua e, fea sa i ai, se kope ua maalili ae tagata. Faauta, fai mai ua sii foi lona faiva i le vao filifili. Ua faaaoga foi lona ola e fai ma mailei puaa. Ioe faauta, mai e tau fafau atu le mailei puaa, ae fata le puaa nifo i lona patua ma fai mai i le tamapaua, Sole, kuu lena mea, tao ia i tai. O le upu moni e le tau faafulua lau pa. Ua leva ona malele le ava i le ausa, malo le fai o le faiva. Mai ona tagi lea o le tamapaua i luma o lona nuu ma luma o le Atua, ua ofo alofa atu i lona nuu. O ona uso mama'i ma nai ona tei ua vaivai le aoaoina. Ona ia faapea atu lea, Ioe lou nuu e, ua lata le aso ma le filiga, le ulutonu, ia ulutonu lau ti'a malo, ma taatia i paga ti'a e pei o le tautiaga nai Salafai. Ia outou loto tetele, ma ia aua ne i faataua lau ekisi i se ai, po o se oa o lenei olaga. Ia outou loto toa, aua tou te moe masalosalo ma moe teitei, pei o le tala i le tama o alo o le siu o Amoa. Mai ona taape ai lea o le motu o tagata ma ua femusu ai foi olo matutua o le itumalo ma fai mai, A, sole suga e, se o le sao la lea o tagata. O le kama lea a tatou e tele lona fatu ma o le tofi moni lea o tatou. Aua le Maota Fono i Tiafau e moni lona alofa i lona nuu ma lona itumalo. Ioe uso e ma le au faafofoga i lenei aso. Ae le i faaiuua ou mafaufauga, ua ou manatu o le a fai lou faaoso e te alu ma oe. Ma ou te tatalo ma ou tuumumusu atu ia te oe, ia e faavaa lelei ma tautau i lou pou saafi. Ia teu pea i lou fatu ma lou loto, ma ia avea o se logo tagitagi i lau faafofogaaga mafaufauga faatamapaua ae le polago, a o agai atu le ta malaga mo le filifiliga fai mo le 2021. Samoa, se o lou faaoso lenei. Fai mai o le tagata ma lona faasinomaga, ae o le lou foi ma lona fuata. Faauta, fai mai ua alu ane se tasi tagata ua i lona ua le Malo. Ua manatu o ia, ua mamana lona suafa. Ua ia te ia mamalu ma paia taulagi. Fai mai ua ofo o ia i viiga, ae pulupulu i le suafa tupu mae. Mai ua manao o ia ia tasi lana upu i lona nuu ma lona atunuu ma tagata uma. E le manao o ia i se taliupu. Ua tatala e ia le avei ma fofola le tusi taai o lona itumalo, fai mai ona ia malele lea. E sa se puaa ona sua i malae tapu, o malae o le ola ma gafoaga. Talofa, talofa. Fai mai ua fetalai mai Ieova. Ua faamuamua ea e oe ou mamalu ma ou paia taulagi. Ua mafana oe ma ou faamalumaluga, ae faafefea Ieova na faia oe? Ua e manao ea e ifo atu lou nuu ma lou atunuu iā te oe, na ou faia i ou lima ma faatusa i ou foliga? Talofa e! Talofa e! Sole! Aua e te faasausili, a ia toe sasaa le fafao, ma toe fili lelei ni ou soo auā taeao. O a'u o le Atua fuā, e televave lou alofa, ae telegese lou toasa. Ha, ha, ha. Ioe, Faauta fai mai ua salamo o ia. Ona alofagia lea o ia e lona nuu, o lona itumalo ma lona atunuu ma ana auauna. Peitai, fai mai na liua vave le vai o Sina ina ua faalogo ona taliga i le leo o tagata o pisapisao i le malae. Ua alalaga foi i latou ma patipati ma tuumanuō i tama e toatolu na o, fai mai ia, mai na o e ai mago. O lea na ia faatonu ai ma lona ita tele ana auauna, ia vave pue mai i latou ia i ona luma. Mai ona faatalise lea o auauna i le malae seia o latou pue mai. Nei talavou e toatolu. Mea ua tupu peitai, fai mai na faafuasei ona vaaia e auauna se tamaitai tino ese ma lana taifau. Ua toa o ia, ua faafouina lona malosi pei o le aito. Mai ona fefefe ai lea o auauna ma solomuli a lo latou taitai. Ua latou logo foi i lo latou taitai le mea ua tupu, ona alaga lea o le alii i lona toatamai tele i ana auauna. Sole! O le a le mea ua tupu? Fai mai na tautō le sela o le isi auauna toeaina ma tali atu, Ioe, lau afioga e, ua matou le maua i latou. Mai ona tui lea e le alii lona fatafata ma ia toe alaga. Aisea? Mai ona tali lea o le auauna toeaina ma ia faapea atu. So sorry, boss. They are very, very fast, but they are the fast. E whaia pea. Ioe Samoa e le atunuu pele. Pe lava ona ou taumafai atu o musumusuga ma motunā manatu o le Afioga i le Tuala Tuiaana Tamalelagi, Tauiliili ma Papalii, e ma te momoli atu ma tuutuu atu i ou tafatafa le Samoa saili lumanai. Aua lava ia le tatou malaga ua aolele ua faasauni lo tatou atunuu, ia aua le sailiga o ni sui faipule fou o le Maota i Tiafau. Ia tau ia ina ia agalelei le Atua i lau faafofogaaga. Tau ia ina ia aoga sina faamatalaga ma sina upu tuumusu ma mafaufauga faatampaua ae le polago i lenei vaiaso sa i lau faafofogaaga e tapena ai lo ta loto i fale, tapena ai lou finagalo, tapena ai lou loto, aua le ta filifiliga fai, aua ni sui totoa, ni sui alolofa moni e tautuaina Samoa e ala i upufai o Malo i le Maota i Tiafau mo le 2021. Manuia lau faasauga Samoa, Manuia lau faafofogaaga. God bless and I love you all.